anai kơ anh đôč. Anai thâo, thâo tăt yang thâo. Mông anai Jrai New Free, bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn anai kơmơi phrâo hmâo mă hăng tơlơi pơhing kơ ană ƀuôn sang Đêga ta hmâo lŏm ta kơ tơlơi čŏk hia rơngot hning kơ anih kring Dak Lak. Anŭn yơh hmâo đom hnưh kơ Yuan ñu mă prăk ngân hàng OCB. Anŭn tơlơi ñu mă prăk anŭn lĕ tla lĕ ƀu thâo abih ôh mĕt wa. Yua anŭn hmâo ƀing ñu mơit rai hră kơmơi laih anŭn mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anăn gơ̆ lĕ Y Kriê Niê, Ama Ƀor, thôn Tơkeng, 75. Anŭn tơlơi ñu mă prăk abih hăng tơlơi kiăng kơ blơi pơjeh kơphê. Anŭn blơi pơjeh kơphê anŭn lĕ, kơnơ̆ng tơm pơjeh tơm prăk kai hmâo 13 triệu đôč, samơ̆ 13 triệu anŭn ha thŭn lĕ ñu đom hmâo hĭ tơm Yuan mă ñu, ngân hàng mă kơ ñu lĕ hmâo truh 120 triệu. Anŭn truh 120 triệu, truh ră anai truh hàng tỷ năm yơh. Pap ñim dua. Ñu tla lĕ ƀu thâo djă ƀu abih ôh. Ñu anŭn kiăng anai lĕ mă lŏn sang. Anŭn anai pô anai Ama Ƀor anai lĕ ngă hră mơit nao pơ huyện, pơ tỉnh, pơ xã. Laih dơ̆ng ƀu dưi ôh. Yua hơget ih thâo laih mĕt wa. Pơ xã ñu mơ̆n, pơ huyện ñu mơ̆n, tỉnh ñu mơ̆n. Abih jơlan ta Jrai brơi ta nao. Ta ƀu dưi ngă sa mơta lơ̆k ôh. Anŭn anai yua ta đom hnưh kơ ñu. Yua ih lĕ đom hnưh kơ ñu yơh. Ñu mă lŏn pơ mơnuih ƀuôn sang kŏn. Đom hnưh mơ̆n. Ană ƀuôn sang ta hmâo đom hnưh kơ ñu. Yua anŭn ñu rŏng ngă thŭn blan anŭn tăm yơh kiăng pơrai pơluč abih bang kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Tơdah ƀing ih ƀu tơgŭ. Tơdah ƀing ih tơ ur ôh kơ bruă anai. Ƀu hmâo pha ră ôh. Hrơi thŭn blan ih sĭ djai laih. Anŭn lu mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta, đa đuaĭ čar adih, đa đuaĭ, đa hlâo đơi kơ đom hnưh arăng ƀu dưi hơdip ôh, ƀu dưi ƀu mơak ôh hơdip sang anŏ anai ñu pă. Đuaĭ anŭn mă brơi bruă Bình Dương rơngiă mơta mơnŭn huĭ arăng anŭn tơ hnưh. Đa đuaĭ Bình Dương lĕ Đồng Nai dih, Yuan tơ tĕk kiaŏ Bình Dương Đồng Nai mơ̆n, đa anŭn pơdjai kơ pơdih đa. Ih ƀuh. Ƀu rơbiă bơrngiao ƀu dưi nao, hmâo prăk. Lŏn hmâo lŏn, lŏn Yuan kuan abih laih. Ih sĭ pô dih, sĭ pô anai ñu kuan čih lĕ ƀu dưi, ƀu sĭ pô dih tơdah. Yua anŭn hma ñu mă lŏn, hma ñu mă lŏn sang ih ñu mă mơ̆n. Lĕ ih tơ ñu kiăng kriê mơ̆n. Anŭn yơh Y Kriê anŭn lĕ. Anai, Ama Ƀor anai ñu mơit kơmơi, kiăng mơi ƀuh klă. Ñu thôn Tơkeng ñu. Lơ 16, blan 6, thŭn 1975. Thôn Tơkeng gơ̆. Pô hrăm ar tơlơi hma kơ anŭn lĕ. Kơ ngă ƀu djơ̆ sa thŭn ôh sui anŭn laih hma kơ anai. Pơ Yuan phrâo nao mă đôč. Tui, nao mă lŏn, nao mă hma. Ih ƀuh. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang tơña rai kơmơi hiư̆m pă arăng ngă anai mĕt, ƀu đa wa, ƀu đa ayŏng ah. Hă anai mơi ƀu dưi pơ̆ dơ̆ng tah. Anŭn tơlơi kơmơi dŏ anih anai lĕ, ƀơi kơnơ̆ng mơi pơtă ruă ruê brơi kơ ană ƀuôn sang ta sa ai. Sa bruă ngă, sa tơlơi pơmĭn, tui ƀơi kơdơ̆ng hŏk bruă. Thŭn blan anai yơh, arăng tơ mă bruă, thŭn blan anai yơh, Yuan ñu hlâo tơ ñu rŭng lĕ akŏ ñu djai laih. Či ƀai ñu djai, mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ih thâo mă akŏ ñu djai. Ñu djai lĕ ñu ƀu thâo lĕ glĕ ôh kơ pô arăng tơña tơ ñu. Yua dah ñu lĕ ta hiư̆m pă, ƀu djơ̆ mơnuih pô phŭn pô lŏn ôh, kơnơ̆ng ñu mơdrĕč tơ anŭn yơh. Ƀơi anŭn ñu djai. Ñu pô ñu thâo, ta phŭn lŏn ala pô lŏn. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu hơngah hĭ. Ñu ƀu ƀlŏr kơ arăng thâo. Anai ñu ƀlŏr kơ ñu pô ñu ruă akŏ pơmă mĕt wa. Anŭn ñu ruă akŏ hơnơ̆ng hiư̆m pă ñu dưi mơdrĕč. Ană ƀuôn sang tui laih ñu kiăng ngă čăm piêng, laih tui mă lŏn ala ta, ñu tui mă krư̆ ta, ñu tui pơdjai ta. Samơ̆ ƀơi tơpul ană ƀuôn hơkŭm ñu dưi mơ̆? Ñu ƀu dưi. Yua dah tar ƀar lŏn ala arăng thâo. Ta lĕ jing mơnuih thâo khăp pô ring gah. Či ƀai ih ƀuh mơ̆ mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla. Ta jing mơnuih thâo khăp mơnuih ring gah. Djăp phung djuai mơnuih ta dŏ jum mĕt wa. Ta ƀu thâo arăng ôh. Arăng ƀu thâo ta lơi, samơ̆ ta bưp ană ƀuôn sang ta, bưp arăng nao pơ sang ta. Čuh mơnŭ kăt tơpai. Sang đih ia mơñum. Ƀuh yơh. Prăng nao tơjum kơ Prăng mơ̆n. Anai yơh. Mi trŭn tơjum kơ Mi, Yuan trŭn tơjum kơ Yuan mơ̆n. Abih phung djuai tơjum sel đôč yơh. Mơ̆ng thế giới arăng thâo ta ƀôn sang Đêga ta lĕ mơnuih kơpă. Samơ̆ hlâo đe kơpă anai yơh. Ră anai hiư̆m pă, Yuan ñu lợi dụng mông anai, ñu kiăng prai abih bang. Yua dah tơlơi hơdip mă ƀôn sang Đêga ta lĕ ta hơdip kiăng tơpul. Hơdip mơ̆ng ngă hma. Ih ƀuh ơ, ană Jrai ta pă ƀơ̆t kơ anŏ ƀơi ñu nao, kual ƀơi ñu nao, khŏm hmâo gŏp kah ñu dŏ ƀĭt. Tơlơi hơdip Yuan lĕ tơlơi hơdip hăng ta ñu pha ria mĕt wa. Ih ƀuh Yuan trŭn pơ ta, mơ̆ng Hà Nội dơ̆ng miền Bắc tih. Tăp năng ha čô ñu đôč ñu trŭn pơ ih. Tăp năng dŏ ong mô̆, tăp năng dŏ mơnă, ih dŏ hăng ta trŭn, hăng ta trŭn lĕ pơ ta hiư̆m pă. Ñu ngă brư̆ brư̆ tơ hiư̆m pă ñu rui sang anŏ yâo ană kơnung djuai ñu trŭn ñu dŏ tam yơh. Jrai ta hmâo ôh. Hmâo phung djuai. Anŭn Jrai ta. Nao pơ anŭn hmâo gŏp, nao pơ gŏp anŭn hmâo kiăng pơƀut. Tui mơi dŏ pơ anih Thái kar kaĭ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua kơnuih ta ƀu djơ̆ prŏng anai mơ̆ng ơi yă đưm hlă đă hlâo dih. Ta ƀu thâo pĕ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta kiăng mơnuih pơƀut sel đôč yơh. Lu Yuan lĕ kơ mơi. Ñu lĕ yua hơget kơ ƀu dŏ pha ria lĕ. Huĭ arăng thâo. Pui pơmĭn dah dŏ pha ria lĕ. Đa lĕ đing huĭ lĕ ruă kă. Dua lĕ thâo ƀuh ayŏng adơi. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai dŏ pơƀut pă ñu nao ñu dŏ pơƀut yơh. Dŏ tị nạn ta mơ̆ ñu dŏ pơƀut mơ̆. Ñu kiăng ngŭm gŏp ñu mơak ñu lĕ, dŏ čô mơak ôh. Ƀuh yơh. Yuan hmâo pha ria, Yuan tị nạn mơ̆ Yuan. Samơ̆ anih ñu dŏ arăng ƀu thâo ôh, yua hơget. Ñu dŏ huyện dih hơbĭt, huyện dih hơbĭt ñu dŏ. Ha čô, ha čô đôč ñu dŏ. Đa 40 kơi, 50 kơi hơbĭt ñu dŏ. Jrai ta hmâo đa dŏ mơtir tăm yơh. Pơlir mơ̆ arăng mă ha čô mă abih plơi. Mơ̆ arăng krư̆ ha čô krư̆ abih plơi, anŭn Jrai ta. Yua anŭn jring Jrai pơnel, đe pơnel ta lĕ anŭn ta abih bang prŏng anŭn. Kiăng pơjơnum. Samơ̆ ruă ruê kơ tơlơi đĭ čar anŭn tăm lĕ huĭ yơh. Mơsĕ bê, rơmung mă bê anai yơh. Ha čô arăng mă hmŏng lăng tui yơh. Ñu ƀu thâo gum gôp kơƀah tơlơi gum gôp anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai brơi ta thâo mưn, ƀuh klă mĕt wa. Pă ta ih nao, pă ta ih dŏ. Laih dŏ brơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Tăm dah, pơkơdơ̆ng kơ Yuan mă lŏn ala ta anai. Anŭn yơh tơlơi kơ mơi kiăng răk pơthâo. Hơđơ̆ anŭn tơlơi hră mơar, tơlơi kơnuk kơna ñu hmâo mơit laih tla prăk ngân hàng ñu yap OCB. Anŭn hơđen anai là bị đơn đối với vụ án tranh chấp giữa hợp đồng và tài sản. Đơn là vay vốn ngân hàng kơ bruă ngân hàng OCB. Địa chỉ ngân hàng. Địa chỉ ngân hàng là 269 Lê Hồng Phong, thành phố Buôn Ma Thuột. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi ñu trình bày abih bang ƀơi kơnuk kơna mơ̆ng xã lĕ truh pơ huyện, huyện truh pơ tỉnh, tỉnh truh trung ương, ƀu hmâo pô hlơi giải đáp thắc mắc kơ tơlơi ur krao anai yơh. Anŭn tơña ră kơ mơi yua hơget lĕ, mơi ngă hră ƀu djơ̆ ôh hă. Anŭn tơlơi mơi kiăng lĕ kơ lĕ abih bang mĕt wa. Ƀu djơ̆ arăng ngă hră ƀu djơ̆ ôh. Ñu abih bang ƀing Yuan ñu ră anai ñu đŏng lua arăng bĭt laih. Pă ih kơ anai, ih nao trung ương, trung ương lĕ pơ xã. Anai lĕ huyện, huyện lĕ pơ xã. Xã lĕ pơ thôn trưởng, thôn trưởng lĕ ană ƀing ană plơi pla. Jing abih ñu mơsĕ sel đôč yơh. Anŭn kơnuih ƀing Yuan ană cộng sản ih thâo. Kơnơ̆ng ih nao hăng tơlơi mơkơdơ̆ng. Djai hơdip hăng tơ ñu yơh. Anŭn kah tơ ih hmâo tơlơi dưi. Tơdah ih dưi ngă, tơdah ih ƀu dưi ngă ôh. Tơlơi anŭn lĕ ih kơtbiă đuaĭ pui ƀơ̆ng, anăm pui ƀơ̆ng kơ ñu ôh. Lŏn jao kơ ñu, sang jao kơ ñu. Tơ anŭn, tơlơi dưi tơ ih anŭn. Pơ ih kiăng hơdip lŏn ala ih ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, ih đuaĭ. Ih đaŏ ñu mă ih đaŏ. Ih đuaĭ pơ rơngiao, pơ Thái Lan, ƀôdah pơ Campuchia, ƀôdah pơ Mi hiư̆m pă. Ñu lĕ ih mơnuih kẻ xấu anai ñu lĕ. Mơnuih chống đảng, chống nhà nước ñu lĕ ƀu ƀuh. Pơ ih dŏ hăng ñu lŏn ala ih ñu mă či ƀai. Anŭn yơh tơlơi anai abih bang bruă ta brơi ta pơñen. Hơdip hăng Yuan kơnơ̆ng nao đơ̆ng kông yơh. Hơdip hăng Yuan kơnơ̆ng tui hăng mơ̆ng anai pơ anăp anŭn. Arăng bật đèn xanh tơm anŭn yơh, ta tơgơ̆n tơlơi anŭn đôč mĕt wa. Tiêm ăn B dơ̆ng. Kơ ană ră anăp anai ră pơtrŭn tơ ñu. Brơi ta lăng hiư̆m pă hơdră ngă. Yua mơsĕ anŭn kơ tơlơi mơdah, tơlơi yơh dlê hăng tơlơi tŭm klôm. Mĕt wa, ană ƀôn sang. Brơi tơ ih thâo pơdơ̆ng đĭ, brơi ih thâo ruă ruê glaĭ, ih ƀuh laih hră anai, lu mơnuih ƀu djơ̆ riêng sa čô Y Krê Nê anai ôh, Ama Ƀor anai, lu mơnuih mơkŏn, lŏn ala luč ama pơdai djel, mĕt wa. Anŭn hlâo kơ mơi mơjưh Jrai New Free, bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, mơ̆ng mơdah krăp rơmông, bơni abih bang.